El sol de la mañana caía suave sobre el pequeño jardín donde aún quedaban pétalos de flores, testigos silenciosos de la boda que había llenado de risas el día anterior. La casa de Tuna y Alex olía a esperanza, a promesas recién hechas, a vida compartida que apenas comenzaba. Tuna, con el cabello suelto y los pies descalzos, preparaba el desayuno mientras tarareaba una melodía dulce. Alex, sentado junto a la ventana, la observaba con esa mirada que solo tienen los hombres que han encontrado su hogar en una persona. Nunca pensé que la felicidad pudiera sentirse tan real, dijo él, con una sonrisa. Tuna se giró, llevando en las manos 2 tazas de café. Entonces prométeme que la cuidaremos, pase lo que pase. Él tomó su mano y asintió sin dudar. Lo prometo. El día avanzaba entre gestos sencillos, colgar las fotos del casamiento, doblar los regalos, hablar sobre el futuro. Todo parecía tan perfecto que el universo, celoso quizá, empezó a murmurar advertencias en el cielo. Primero, un viento suave que movió las cortinas. Luego, unas gotas dispersas golpeando el cristal. Tuna levantó la vista hacia las nubes oscuras que se formaban en el horizonte. Parece que va a llover, dijo con voz tranquila, aunque una sombra de inquietud se dibujó en sus ojos. Alex sonrió, restándole importancia. Solo será un chaparrón pasajero. Nada puede arruinar nuestra primera noche como esposos. Pero el trueno que retumbó en ese momento pareció contradecirlo. El sonido fue tan profundo que ambos se miraron en silencio, como si el destino les hubiera susurrado algo que aún no entendían. Fuera, las calles empezaban a oscurecerse, el olor a tierra mojada se mezclaba con el perfume de las flores marchitas de la boda. Dentro, la luz de las velas temblaba, reflejando la ilusión de un amor que no imaginaba lo que vendría. Esa noche, mientras la lluvia se intensificaba, Alex abrazó a Tuna y le dijo, si alguna vez llega una tormenta, te prometo que no te soltaré. Ella cerró los ojos, aferrándose a su promesa sin saber que, en pocas horas, esa tormenta no sería solo una metáfora, sino una prueba real de su amor. La noche cayó con una violencia que nadie había previsto. El viento rugía como una bestia desatada, y las gotas de lluvia golpeaban los techos con una furia que parecía vengarse de la felicidad ajena. Tuna se levantó sobresaltada cuando un trueno hizo vibrar las paredes. Alex, el río, está subiendo, susurró, temblando mientras miraba por la ventana. Desde allí, el mundo parecía disolverse en agua, el jardín donde horas antes habían reído ya estaba cubierto por un manto gris y turbulento. Las flores de su boda flotaban entre la corriente como pequeños recuerdos que se escapaban. Alex corrió hacia la puerta, intentando ver con claridad. El aire era pesado, la lluvia tan densa que dolía en la piel. Rápido, recoge lo esencial. Tenemos que salir de aquí. Gritó mientras el agua ya le llegaba a los tobillos. Tuna tomó una mochila, y entre sollozos, metió lo que pudo, las fotos de la boda, un pequeño peluche de Henry, y un anillo que había pertenecido a su madre. ¿Y si perdemos todo, Alex? Preguntó con la voz quebrada. Él se acercó, la tomó por los hombros, mirándola con determinación. Las cosas se pueden reemplazar, Tuna. Pero tú, no. El agua seguía subiendo. Los muebles flotaban, los platos se estrellaban contra las paredes, y cada rayo iluminaba la desesperación en sus rostros. El rugido del río se escuchaba cada vez más cerca,
más fuerte, como si quisiera devorar todo a su paso. Alex, el auto. Podemos llegar al camino principal, gritó ella. Él asintió y la tomó de la mano. Corrieron bajo la tormenta, empapados, con el corazón latiendo al ritmo de los truenos. Cuando llegaron al coche, el viento casi los derribó. Alex abrió la puerta del conductor, ayudó a Tuna a entrar y encendió el motor, que rugió con dificultad. El agua les llegaba ya a las rodillas. Vamos, aguanta, murmuró Alex, presionando el acelerador. El vehículo avanzó lentamente, como si luchara contra un monstruo invisible. Tuna miró por la ventana y vio cómo su casa, el hogar que habían construido con tanto amor, se desmoronaba bajo la corriente. Lloró en silencio, apretando la mano de Alex. Nuestro hogar, susurró. Alex, con la voz temblorosa, respondió sin apartar la vista del camino: el hogar no es una casa, Tuna. El hogar eres tú. Y mientras el coche avanzaba entre el agua y los relámpagos, las sombras del pasado parecían desvanecerse, dejando solo una certeza: el amor debía ser más fuerte que la tormenta, o ambos serían arrastrados por ella. El rugido del agua era ensordecedor. El coche avanzaba con dificultad, cada metro se convertía en una batalla. La carretera se había transformado en un río, el agua golpeaba las puertas con furia, y las luces de los faros apenas podían atravesar la oscuridad. Alex, el camino está desapareciendo, gritó Tuna, con los ojos desbordados de miedo. El motor comenzó a toser, a perder fuerza. Alex apretó el volante con desesperación, intentando mantener el control. Aguanta un poco más, susurró entre dientes. Pero la naturaleza no escuchaba ruegos. De pronto, una corriente más fuerte arrastró el vehículo hacia un lado. El auto giró bruscamente, chocó contra un árbol, y el impacto lo sacudió violentamente. El agua empezó a entrar por las rendijas. Tuna gritó. Alex, el agua está subiendo. Tenemos que salir. Alex empujó la puerta, pero el agua la mantenía cerrada como si tuviera vida propia. Golpeó con todas sus fuerzas hasta que, con un crujido, logró abrirla. Vamos, Tuna, sal ahora, gritó, sujetándola de la mano. El frío del agua los envolvió como un abrazo mortal. La corriente era tan fuerte que casi los separa. Alex gritó su nombre, intentando mantenerla cerca. Tuna, no me sueltes. Ella se aferró con todas sus fuerzas, pero el torrente era implacable. El barro, los escombros y las ramas les golpeaban el cuerpo mientras intentaban avanzar hacia una colina cercana. Allí, Alex, la colina, señaló ella con voz ahogada. Él asintió, con el rostro lleno de agua y desesperación. Cada paso era una lucha. Cada respiración, una promesa de no rendirse. Cuando por fin llegaron a un terreno más alto, se derrumbaron en el suelo, jadeando. El sonido de la lluvia se mezclaba con el de sus corazones desbocados. Tuna, empapada, con el cabello pegado al rostro, miró hacia el valle. Allí, donde antes se levantaba su casa, solo quedaba un océano marrón, un reflejo turbio de su pasado. Ella tembló. Alex, lo hemos perdido todo. Él se acercó lentamente, la rodeó con sus brazos, y apoyó la frente contra la suya.
No todo, amor, murmuró con voz ronca. Aún nos tenemos el uno al otro. Tuna lloró en silencio, aferrándose a él, mientras la tormenta seguía cayendo, como si el cielo llorara junto a ellos. En ese momento, entre la oscuridad y el agua, comprendieron algo que nunca olvidarían: no hay amor verdadero que no pase por una prueba. Y la suya apenas estaba comenzando. La lluvia cesó al amanecer. El cielo, antes cubierto de nubes negras, ahora mostraba un gris cansado, como si también hubiera llorado toda la noche. El agua seguía cubriendo el valle, pero la furia del diluvio había dado paso a un silencio pesado, casi sagrado. Tuna se despertó con el sonido del viento. Su ropa aún estaba húmeda, y su cuerpo temblaba de frío. A su lado, Alex dormía, exhausto, apoyado en una roca. Durante un instante, lo observó en silencio. Su rostro estaba cubierto de barro, las manos heridas, pero en su expresión había algo más fuerte que el miedo, una calma que nacía del amor. Ella lo tocó suavemente. Alex, susurró. Él abrió los ojos lentamente y sonrió débilmente. ¿Estás bien, amor? Tuna asintió, aunque las lágrimas comenzaron a correr por su rostro. Sí, pero nuestra casa, todo, se ha ido. Alex miró hacia el valle. El lugar donde habían vivido su breve felicidad matrimonial era ahora una extensión de agua sucia y restos flotando. La valla blanca, el jardín de rosas, la cuna que habían comprado para su futuro hijo, todo había desaparecido. Por un momento, el silencio los envolvió. Solo el canto distante de un pájaro rompía la quietud. Entonces, Alex tomó la mano de Tuna. Tuna, lo que el agua se llevó son solo cosas. Pero lo que tenemos aquí, dijo, señalando su pecho, eso nadie nos lo puede arrebatar. Ella lo miró, con los ojos llenos de emoción y tristeza al mismo tiempo. ¿Y si no podemos empezar de nuevo? ¿Y si el destino solo quiere quitárnoslo todo? Alex sonrió con una ternura dolorosa. Entonces construiremos algo nuevo, aunque sea con las manos vacías. Porque mientras estés conmigo, siempre habrá un comienzo. Tuna se echó a llorar, pero esta vez no de miedo, sino de esperanza. El amor, comprendió, era como el río, podía arrasar con todo, pero también podía dar vida nuevamente. Más tarde, unos vecinos que también habían sobrevivido se acercaron. Alex, Tuna, gritó una mujer. Hay un refugio en la escuela del pueblo, pueden venir con nosotros. Alex ayudó a Tuna a ponerse de pie. Ella miró hacia atrás una última vez, hacia lo que fue su hogar, y respiró hondo. Adiós, casa, murmuró. Gracias por habernos dado recuerdos hermosos. Juntos caminaron de la mano hacia el nuevo amanecer, con los pies cubiertos de barro, pero el corazón más limpio que nunca. Porque en medio de la destrucción, algo había nacido, una nueva fuerza, un nuevo propósito, y un amor que ya no dependía de paredes, ni techos, ni promesas. Solo de ellos.